wszystko w mojej okolicy jest ponure i takie nudne. Nie liczę na nic lepszego. Pogodziłem się z tym. Dlatego nie śmieję się, gdy inni to robią. Nie płaczę, gdy inni to robią. Prawda jest taka, że nigdy nie będę idealny. Co najwyżej załamany swoimi niedoskonałościami. W pewnym momencie przestały one mieć dla ciebie jakiekolwiek znaczenie. I stałem się w twoich oczach piękny. Nazywałeś mnie swoim dziełem sztuki. Podziwiałeś mnie przez twój balkon, zalany blaskiem pełni nocą, opierając łokcie o marmurowe wykończenia. Nigdy nie zapomniałeś mnie, choćby na chwilę, a moje imię stało się dla ciebie pewnego rodzaju symbolem. Przynajmniej nie muszę udawać kogoś, kim nie jestem. Widzę ciebie, twoją sławę i fortunę obok, spełniając nasze niespełnione ambicje. Gdy wychodzimy na patio, sączymy razem Hennessy, dotykasz mnie delikatnie, czytasz moją skórę jak moją poezję. W tle gra cicho winylowa płyta, którą zakupiłeś, zanim się w ogóle urodziłem. Popadam w szaleństwo. Od twoich słów. Od twoich spojrzeń. Pocałunków. Sączymy razem słodką, zimną herbatę. Wozimy się tym, co najdroższe. Czuję wiatr i zew ściągający nas na bok, aby uderzyć w drzewo i zakończyć ten romans. Jeśli szukasz kogoś, kto będzie wszystkim, czego potrzebujesz na ten moment, to wiedz, że to nigdy nie będę ja. Na końcu mówisz mi, nie współczuję ci, a ja odpowiadam, że mi nie jest ani trochę przykro. I wiem, że wszyscy myślą, że miałem wszystko w życiu, ale to kłamstwo. Jeśli ja nie mogę mieć ciebie, to oni też nie mogą. Bo to najlepsze, czego mogłem doświadczyć. Nie jestem smutny. Jestem znudzony.